Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinaga na Jessa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gaputan nakurapay kami, saan nakakayat ti ina ti kaayan ayat ko. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Jessa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sigurado ka, akabailam ti agtrabaho dito'y balay ko? Kat ko namat nga agad-adal ka? Kabailak, madam. Sabado kan Domingo lang mati pa nagtrabaho dito'y balayo. Basta siguraduam maaramid mo amin at trabaho dito'y balay. Nang runa ti agdalos kan aglaba. Wen, madam, saan kayo ang madanagan? Kabailak nga aramidan dagita. Adamay sa nga anak ko. Ni Denver. No adda dito'y balay, nasken nga asikaswam. Nasken nga ilutwam iti kanan na. Kantong palam, no anya ti ipaaramid na kan ka. Wen, madam, agtrab-trabaho ka di mat ti anak yo? Saan? Agad-adal pay laeng. Kasmatlakan ka. Sige, madam. Tung palak ti bili nyo. May papan iti anak yo. Kumusta tinagaplayam at trabaho, anak? Naawat ka kadimot laeng. Wala nang. Pagsayaatan na, taasidiglaeng dito'y balay tayo ti balay da Madam Sandra. Iso asa anak to ang marigatan. Ano, Sam, anak? Iti kasta, makalpas ka iti panagadal mo. Talaga asaan kon akabailan ti agtrabaho iti nadagsan. Iso apasensyakan. Okay laang, nanang. Saan na bale? May salaangan atawan, agradwara kon. Idaw-dawat ko, asapay ko mata makagradwar ka, anak ko. Iti kasta, saan kanton ang maipada kanyak nga awan naragpat na nga adal? Talagang agtrab-trabaho ka, tapno maituloy mo ti agadal? Uwanan daytoy laang ti pamuspusan, tapno makapagtuloy at. No, adala ko mamaytulong ko ken ka, tapno saan kan ngagtrabaho? Saan nakakasyan yun? May mayat matlaang, no nagrigatak ti pananggunod ko iti baligit. Imbag no saan ka marigatan iti panagadal mo? Kabailak daytoy. Awanin sa bali a pamuspusan, tapno makaturpusak. Ibagam lata no kasapulam ti tulong ko. Basta ka ba alaklaki di nga ipaay ko, Jessa. Hi, si kagayam ti bagbagan ni mama, nga agtrabaho dito'y balay ti Sabado kan Domingo. Wan, sir, siyak ni Jessa. Adda ka di ipaaramid yo? Awan, Matt. Ituloy mo latan ti aramidan. Okay, sir. Agad-adal ka? Wan, sir. Anya ti course mo? HRM, sir. Anya ayir kan? Graduating, sir. Good. Imbag man. Takaba alam apagiddanan ti panagtrabahom kan panagadal mo. Kasapulan, sir. Awan ka di dadakkel mo? Nabayagan anatay ni tatang ko, sir. Ninanang ko, saanin ang makatrabaho iti nadagsan, tadda sakit na iti puso. No adapan nakabalin na, Jessa, saan kan nga agawid iti balayo ita arabi iti Sabado. Iti kasta, maaramid mo anasaya at ti trabahom, kan masapa ka nga agluto intun bigat. Wan, madam. No day tati ko na yo. No ada assignment mo ije pagadalan nyo. Itugot mo, tadito'y mo nga aramidan iti rabii. Wan, madam. Kasta talaga ti aramida. Ala, say-saya atam ti trabahom. Aywan, nakitam ka din ti anak ko. Wan, madam. Nakisarsarita itay kanya. Okay, nasayaat nga rod. Sige, sumre ka kon iti kwartok. Takayat kon ti aginana. Rabiin,
Apay asaan ka pailaan nga maturog. Anya ter aramidam dito'y balkon. Sa anak pa'y ang makaturog, sir. Agpapaangin aklaan. Uray siya, sa anak ka makaturog. Iswa kayat ko ti agpalabas ti oras dito'y. Amangan no kayat yung nga itimplaan kayo iti gatas, sir. Mabalin ka di? Wala, sir. Alaman nga rod. Sumurot akon kan kay Ija kusina. Ijay ta nga ituloy tag istorya. Kumusta mo ti umuna nga aldaw mo iti balay ti amo, anak? Okay laang nanang. Panagkunakit na singpot da. Nasaya at matngarod no kasta, iti kasta. Saan ka amarigatan? Duadalaang matapagsirbyak, nanang. Kan nasingpot ti anak ni madam. Saan akas kadagiti daddo mga amo, abaon. Ala nga rod, aginanakan anak ko. Tada pa'y klasem inton bigan. Good morning, Jessa. Good morning, Matt, John. Kumusta ti trabaho? Kabalam ka di matlaeng? Saan ka amarigatan? Wan, kan nasingpot dagiti amo. Mano ka di ti serserbiam nga amom? Duadalaang, agina. Nasayat nga rod. Tapno saan ka wanay amarigatan? Wan, kan amom, nagsingpot kanyak ni Sir Denver. Saan analastog akas nakadagiti daddo mga amo. Denver? No kasta? Lalaki ti anak ti boss mo? Wan, kat pagyamyamanak iti apo, tanasingpot kanyak. Apay akas to'y matantirik na. Kasla kayat ko asabado kuman. Tapno mapana ko ni ijay balay da Madam Sandra. Kailiw ko ang makita ni Sir Denver. Oh. Anya nga tati kayat asawan na ito eh. Crush kon samot kan ni Sir Denver. Malaksid ngamin agwapo. Nagsingpot pa eh. Nalaing amakiin ni istorya. Akas na nabayagan nga agam-amu kami. Makaturog-turog ak matan. Maturog ako na. Nasayatad da ka na, Jessa. Adda ka di iparamid mo, sir. Awan mat. Mailiwak laan kan ka. Ni Sir Matt, apay ko makakailiw na. Amo mat. Ni mamalaang ti kadwak dito'y balay. Kanayon pa'y ngawan. Siyempre, narigat ti agmay-maysa ng awan kasasauna. Kasta ka di, sir. Wen, may mayat matlang no adda ka. Tapno adda kadwak. Kasta ka di, sir. Ay, sige nga rod. Rugi akong tagtrabaho. Tani, ado ti trabaho nga agururay kanya. Sige, saan mo na problemahan ti agluto? Siyakton ti agluto iti kananta. Ay, saan na, sir? Trabaho dayta. Siyak tulatan ti agluto. Siyakon, tapno na dardaras amalpas mo ti trabahom. Ang mga numaamuan ni madam, katungtan na. Asino kumangay ti agipulong, kat dudwatamat dito'y. Ha? Alakit din, rugyamon ti agtrabaho. Basta siyak ti agluto. Nalaing kagayam nga agluto, sir. Siyempre, para kan kaday to'y alinutok. Tapno maramanam. Uray gayam awan katulong yu, sir. Kabailan nyo matgayam. Siyempre, mata. Idi awan ka pa'y dito'y balay. Siyak ti para luto iti kanan mi kan ni mama. Ah, kasta ka di, sir. Wen, sigudan analaing nga kagluto. Amom ka di? Agpada ti kursuta. Ah, kasta ka di, sir. Wen, iso nalaeng. Tasaan nga agpada ti pagad-adalan ta. Jessa, adda importante a papanak iti duwang nga aldaw. Sikapay lang ti makaammo diti balay. Wan, madam. Kadwayo ka di ti anak yo? Saan? Maipapan iti trabaho ti papanak. Iso makaamukan kan kuhana. Saan mo abaybayan ti anak ko? Wan, madam. Kaano ka di ti ipapanyo? Itan, katiyimpakim dagiti alaek nga arwatan.
Wan, madam. Gusto daytan, Jessa. Nunabanog ka, aginanaka. Sa nabale, awan ni mama. Sa anak mo't nga gungat, oray saan ka ngagtrabaho. Kasano no sumangpot ni mamam, kat narugit ti balayo. Diong tanak, sir. Diin pun dandanin na sumangpat sa kagdalos. Tangtangdanan nakmat ni madam iti husto, sir. O di agtrabaho akmat nga rod iti husto. Day talaunay ti magustuakan ka, Jessa. Among ka di, anabayagan nga da pa naggustuakan ka. Ay na, sir. Saan kayo kumamot amang rabak iti kasta? Sa anak amang rabrabak, Jessa. Ay ayatan ka. Awan ka di mo't panagayat mo kanyak. Sa anak ama ikarikan ka, sir. Baknang kayo. Idin to tamarigrigat kamilaan. Saan aday tati pangibasaran iti ayat, Jessa? Nasingpat ka. Kat dayta, ti kinayat ko kan ka. Sir? Jessa. Ay ayatan nakadimat. Ti imak, sir. Saan ko nga ibatan ti imam? No saan mo asumbatan ti saludsod ko? Ay ayatan nakadimat. Oo na, sir. Ay ayatan ka man. No kasta. Denver nga ro tiyawag mo kanyak. Diyak kayat ti sir nga yawag mo kanyak. Ngam, Denver. Amangan no agungat ni mamam. No maaman na dayto eh. Siyak ti makaamukan ni mama. Saan ta kumapay nga ibagbagakin ni mamam? Sa anak pa'y anak kasagana. Saan ta nga mo? No umanugot iti relasyon ta. Amangan no agungat laang. Sige, no isutikayat mo. Sikat ti masurot, Jessa. Adamadmadlaw ko kan ka, Jessa. Kasla ka na yun ka, analagsak. Adda ibagak kada kayo, nanang. Kat sapay la ko ma, kasaan kayo nga agungat. Hanya ka di dayta, anak. Kaayan-ayat ko ni Denver. Ti anak ti amo. Ha? Ay, anak. Ang mga numaisagmak ka, iti panlakiayan-ayat mo iti anak ti amom. Sapay la ko mata saan, nanang. Ay ayatek ngamin ni Denver. Mailiwa ko na ikan ka, Jessa. Denver, anya ka kadi. Amangan no makita na ta ni mamam. Anya nga ta. No ipudnutan ti relasyon ta. Saan kumapay? Amangan ngamin no agungat laang ni madam. Agad-adal tapay laang. Sa bagay. Kaya't ko ngamin, akanayon ka makit kita. Anya da ito madam? Kwarta. Ha? Apay da ito kwarta, madam? Awatem da ito kwarta. Kat umikat kan kas katulong ko. Aramatom da ita, tapno maituloy mo ti panagadal mo. Ngam adaywam ti anak ko. Nangag ko ti pagsarsaritaan nyo itirabi. Pangaasim, Jessa, dakkel ti arapaap ko iti anak ko. Apaman ang makaturpos, agabroad kamin. Isu anasaysayat, nga itapay laeng, aglinipat kayon. Madam. Adaywam ko ma ti anak ko. Sige, Ma'am Sandra. Awatak dito ang kwarta. Ngam utang ko kada kayo. Isublik tumatla. Ay na, talaga asikatin ti restaurant mo, friend. Kas kumaita, nagadumanan ti tao. Wan nga rod, friend. Kat plano ti agpatakder iti branch. Kat sika ti pagbalinak a manager. Ah!
Ay, bongga! Kaya't ko dayta. Go, go, go! Adayo pa'y bakla. Mangkita akpay iti mayat allocation apag patakderan. Mabitlaing ay. Pag serbiak pa di kasarsarit na customer. Ay no, nagwapo. Sika talaga. Basta gwapo, masiputam adagos. Sika mo ti sapsapulen na. Sino nga minday jay? Ni Denver. Am-among. Juan. Sige, mapanak iti ayan na. Okay. Pero kailangan na nagpakita ni Denver. Kunak no adda ijay abroad. Nagsublida nga tan dito'y Pilipinas. Aday tan tinagtugawan na. Anya ti maipay ko, sir. At tugaw ka kuma, Jessa. Mabalin ka din agsarita ta. Sige. Sinapsapol ka. Itatanak awit kami kan ni Mama dito'y Pilipinas. Pasensya ka kuman iti napasamak iti kalabas. Inistriktuan nak ni Mama. Di na impalubos ang makipagkita akan ka. Kat idi nakaturpos ako na. Nag-abroad kami. Kat ita, apay ang nagpakita ka kanya. Kaya't ko ama-amwam. Asaan ka napukaw iti panunot ko. Sikapay lang ti ay ayatag. Aging gaita. Kasano ni Mama? Saan nga umanugot day jay iti relasyon ta? Agrigrigat kami itan, Jessa. Adda nadagsan asakit ni Mama. Iso akapilitan ang nagawit kami. Kaya't ko ang makasarita ni Mama. Mabalin ka di, Denver. Sige. Sumuhot ka kanya. Sika. Juan, madam. Adto ya, tapno isublik ti kwarta nga impabulod yo kanyak ini. Jessa, pakawan anak. Iti anyaman na madi anaaraamid ko idikan ka. Pagyamanak pa'y kititikas diyang inaramid yo, madam. Gapo iti inaramid yo. Simaya at ti kasasaad mi kininanang. Gapo tanasaya at kaatao. Iso ako nam asimaya at ti kasasaad yo. Itatadda kayon dito'y Pilipinas. Anya ti planom, Denver. Ang biro kak iti mabalin ko asar ka na pagtrabahuan. Iti kasta. At daw sarang mikin ni Mama. Mabalin ka di asumrakan iti restaurant ta. Amok ngamin analaing ka ngagluto. Restaurant ta? Kunam? Juan, gaputa iti saan amamayag. Kayat ko nga agkalay satan, Denver. Jessa, agyamanak iti daytang imbagam. Nakaragsaksakak. Kat agyamanak unay kan ka. Ita, naragsak kami ngagdandan na kas-agasawa kini Denver, Mr. Lonely. Ket ti daw dawat ko iti Diyos, sapay la kuma, tagpaut pa iti biyag dananang ken ti ina ni Denver. To'y pagayam mo, Jessa. Jessa pagayam ko, agyamanak iti da ito'y apakasaritaam. Ket ti makunak, itultuloy mulat ti agbalin anasaya at atao. Iti kasta, ad-adu pa iti sumangbay abindisyon kan ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Jessa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.